Já, hér erum við komin að Landspítalanum við Hringbraut og erum fara að taka út aðgengivald og aðstöðu á kvennadeild Landspítalans. Komum við með! Kvennadeild Landspítalans og hér virðist aðgengi fyrir blinda og sjónskerta vera mjög bara ekki til staðar þar sem þetta er snertiskjár og enginn ekkert sem segir hvað þú ert að ýta á. Svo ef við sjáum hérna aðeins um ganginn þá sjáum við að það vantar allar leiðarlínur og það er lítill litamunur á veggjum og gólfi. Jæja. Þetta er áskorun. Þetta er ákveðið, ég veit ekki alveg sko. Ok. Og svo, já, það er maður allavega komin upp á með herkjum. En ég, efast ég hefði komist upp á ef það væri ekki fyrir að maður er með vöðva og, já, þetta var átak. Já, ég er verið í einu af tveimur bráðamóttökuherbergjum hérna á kvennadeild Landspítalans og þess, ég held að gangi aðeins betur að færa sig yfir í þennan bekk heldur en hinn. Já, ég er. Svo er hægt að færa sig alveg hérna eins og maður listi í rauninni, sko. Og líka auðvöldara, sko, upp á þessi hérna, sko, þetta er ekki jafn há og það er Það er alveg endur mjög auðveldur að lyfta upp á, sko. Þannig að mér líst mikið betur á þennan bekkhaldurinn. Hér erum við komin inn á baðherbergi, inn á sængulaugavaktinni eða hérna fæðingavaktinni. Á kvennadeildinni og þetta er það skásta klósettið sem við höfum séð hingað til og skásta sturtu aðstæðan nema hvað að handriðið hérna í sturtunni sem maður myndi nota til að færa sig yfir í sturtustól sem að þyrfti að vera betra en þetta hér það er allt of hátt uppi og þar leiðandi þá gengur ekki upp hvað þá ef maður er kasólittur í þokkabót sko þá náttúrulega bara Man er enga veginn að lyfta sér upp. En hérna er hægt að komast að klósettinu, báðum veginn. Og það er ágætis aðgengi hérna að vaskinum. Og það er að ég get séð bæði andlit og meira sér háls líka. Það er mun meira en bara augabrúnir. Mm-hmm.